Učimo se japonščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. 準備する、 Pripraviti. 料理する、 Kuhati. 切る、 Rezati. 刻む、 Sekljati. 薄切りにする、 Narezati. 皮を剥く、 Olupiti. 洗う、 Oprati. すすぐ、 Splakniti. 乾かす、 Posušiti. 沸かす、 Zavreti. 炒める、 Cvreti. 焼く、 Peči. グリルする、 Peči na žaru. 蒸す、 Kuhati na pari. かき混ぜる、 Mešati. 混ぜる、 Zmešati. 注ぐ、 Naliti. 加える、 Dodati. 温める、 Sigreti. 冷ます、 Ohladiti. 出す、 Postreči. 味見する、 Poskusiti. 味付けする、 Začiniti. 水気を切る、 Odcediti. 蓋をする、 Pokriti. 蓋をする、 混ぜる、 準備する、 Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashkaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.